A masa in ah no teng tawh a ni nih ni hun nihna, hun thumna mate, zan ni hun nih, tuni hun thumna a zang thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian tung lungdam ka ko hi. In ah tuni i thulu zan ni a a tawpna i gen pen sunzom ni in ah uniqueness of Christianity, Christian biakna a tumdangna cih sunzom ni in ah, ahi zongin tuni a pen zan ni a tawh hong kibang lo zaw deuh mai thei in ah, zan ni sangin ah hong sermonic ci ding maw, zan ni sangin ah sermon tawh hong kibang zaw pian mai thei khat in ah hong paipih ding hi ngei maw. In ah na ready ta uh hia? Ready ta. Ready teng khut lik. Okay. Mi pawlkhat bel hong lut behbeh lai in ah, second 30 khawng ngak lai pak ni ei maw. In ah kei zong den ah, siamahnu thugenna ngai kawm kai ciang tu kawm a ngai in ah hong din hong kingei na seh pak ning in ah. Na hun ngah tantan ko va ngak tung ei sia. Ko tu zan om suak ding hi ei. Tuzan dotna le dawnna tawh pan ding i hia le. Love song. Okay. In kei zong lawp lua koi a pan ding ka hiam thei kei zezen ing in ah. Sia Philip Piang tawh na kithuah nuam na sa uh hia? Nuam. Amah a khangthak zaw deuh ai ciang nuam maw, nuam a sa tengin khut hong lik di vawh leh hong mu kei. All right. Okay. Tha na ngah uh hia? Kisun hong sa pian tengin khut lik di vawh leh kei leh Sia Philip Piang. Hau cinin no cin a lu pei ei. Kisun hong sa lo maw. Ya. Aussie lamah cian kisun hong sa i ciang a. Oi. Tua siapa nung a na ding vele. A kiang a zong Sia Khai na dam hiam? Khai Bawi zong ka mu lo sawt tak ei. Ka lungleng vat si e aw. Ei ha. Hai, lungleng huai ei, Kaptel lamte i mu leh. Sorry, Kaptel ci kha. Kaptel. Kaptel lamte i mu leh lungleng huai ei. Ina. Lawmteng lut ziahziah lai ina. Aussie zin kik ding pen ngaklah huai mahmah mawk ei, mel theihte na tam tektek ina. Tua ka mualpi lamte uh zong, ha tuangte pawl khong zong Malay na pai ta uh ci ina. Malay zin kik ciang lawmte hon khat na om ta ding hi tua king ina. Lawp mahmah ing. Okay, ina tua bang teng khong hong lut ding ina lamen ta ni ina lawmte hong pai uh leh den ciang hong pai uh hen la mawte. Ei na na kipan to ta ni ina ken thunget nang nei ning maw. Thungen hi. Vanglian Pasian aw, nangmah in a nung kilakna kote tungah ka Topa Jesu tungtawnin a nung kilakna mah a thupi pen ahihna mah deihhuai ngaihhuai pen ahihna sut ding ka hih manun ah nang kote lakah nang sem inla nang kote sungah Topa Pasian aw, thu khaici tuh ding kilawm na sak bangbang tuh in Topa Jesu minin kong en in kong thum hi. Amen. Sorry, ka phone flight mode a koih lo kha. Phone call hong pai ina. No lamah a kizak leh. Sorry mahmah e. Kei kiang hong ging vatvat ina. Zani ina nung dotnate uh ka ngaih ciang ina a tamzaw bang dotnate pen a dang teng sang zong Muslim biakna hong uk zaw leu cin kilawm ka sa. Ina, Buddha le Hindu biakna hong sang zong Muslim a mah na lungsim hong kuai pen le kilawm sa ing ina. Muslim te khua om na hih man vai tam ka ci pian a. Malaysia pen a tamzaw Muslim gam ahih manin ah, tua hangin Muslim biakna in na lungsim hong zo pian ai tam aw ci-in ah, kei Confucianism zong hong gen ding kai tam ci-in ah zani hong tam gen nawn lo. A hangin ah a cila ka ngaihsutna bel Sente sai khawng a sem ding uh ai ciang pawlkhat in nasepna a Sen pute uh tawh kiho theih nading uh cih khawng ka lungsim a om in ah. Ahi zongin tuni in ah, a vekin a sukha piat in ah, Khristian biakna a hoihna, a etlawmna en khawm ding hi hang ei maw. In ah biakna peuhpeuh na et uh ciangin ah, Augustine in ah, Christian theologian, Pasian thusut nitum gam lam panin ah Pasian thusut minthang masa pente lakah khat pen Saint Augustine kici in ah, amah a nidangin Christian hi lo in ah Pasian taisan in ah, ahi zongin ah, philosophy khawng le leitung vai teng tuamtuam hong kan khin in nopsakna tuamtuam kidiah khit ciang Christian hong suak, Augustine in bang na na gen hiam cih leh, leitungah autobiography gelh masa pen hi Augustine pen maw. Tangthu, amah tangthu amah le amah leitungah a gelh masa pen pen Augustine hi in ah, min a tangthu gelh hi lo, amah le amah kigelh masa pen maw. Augustine in bang na gen hiam cih leh, "Never judge a philosophy by its abuse," ci in ah. Biakna khat peuhpeuh ahi zongin ah, leitung muhzia ahi zongin ah, zia, philosophy ahi zongin ah, thu khat peuhpeuh pen a kizat khelhna tawh khensat ngei kei in, a hoih le a hoih lo khensat ngei kei in ci. Gentehna dingin ah, Buddha te in ah ei Kawlgam ah hong bawlsia ahih manin ah Buddha biakna pen hoih lo hi ci kei in. India gam ah Christian te kibawlsia ahih manin ah Hindu te, Hindu biakna hoih lo ci ngei kei in. A tua a zangkhialte en kei un la, a zangkhialte en kei un la, hong kipatna en cian masa zaw un ci. "Never judge a book by its cover," cih zong na om in ah, laibu pen en in ah, a kawm en in ah, hih a pua pen en in ah, simnop ding hia simnop lo ding cih ngaihsun masa kei in ci. Maw, "Never judge a book by its cover." A pua bang na hoih lo thingtheng mai thei, kei a tawng gente le. A pua bang na hoih lo thingtheng mai thei. Ahi zongin ah, a sung pen na na hoih mahmah mai thei maw. In ah, tua ahih manin ah, a pua en in ah, khensat ngei kei in ci in ah. Philosophy zong, biakna khawng zong pen, a zangkhial, a abuse te tungtawn a, hoih maw hoih lo cih pen en ngei lo dingin, hong pankhiate, a founder te, Zomite in ah founding pastor cih pen thupi kisa in ah, pawlpi pan pastor thupi kisa mahmah. Tua bangin ah, a founder of religion, a biakna hong mukhia pen, Hindu te dingin ah Krishna i cih ahi zongin ah, Muslim te dingin Mohammed, Sen te dingin ah Confucius ahi zongin ah, Buddha te dingin Gautama Buddha ahi zongin ah, ei a dingin ah Jesu Christ ahi zongin ah, tua a biakna hong pankhia, hong mukhia, a mi pen, tua pen kan un la, tua pen sut un la, tua koi belhtak takpi ding hiam cih en un ci e maw. Tua ahih manin ah biakna tuamtuam na et uh ciang a founder te en khawm le uh cin. Tuni in ah, gentehna dingin ah, den a i gen Muslim ukna i ciang un ah, Mohammed tawh Jesu bang etteh le uh cin, koi zuihtak na sa zaw uh hiam? Muslim te thusinsakna ah pen, Muslim biakna ah, biakna deihna bang takah a gamta pen Mohammed hi in ah, tua hangah ettehtak penpen Mohammed hi ci. Ahi zongin ah Mohammed nuntakna le Jesu ah enteh le uh cin, etteh hi tegel enkak le uh cin, hong kikhai mahmah. Mohammed in ah pen a biakna hong pat khit ciang amah a langpang a gensiate thatsak, simsak. Jesu en dih uh. Te dingin amah si. Kilamdang mahmah leuleu. Mohammed in sila a nei. A nasem ding sila a neih bek hi lo, a luppih ding numei, sex slave zong nei lai. Pih ding ngiat, sex neihpih ding ngiat sila numei nei lai. I Topa Jesu en dih vua leh, kisai ah gen bang, pau banna om vet lo. Tua ahih manin ah biakna khat peuhpeuh, religion khat peuhpeuh na et uh ciangin ah, hong pankhia pen en ding, belhtak, muantak mah ding hiam ci-in ah limtak na et ding uh hong deihsak ing. Mohammed a pen amah na hiam gam pah mahmah lel in ah, mi amah langpangte khawng, amah kiangah siah pia nuam lo, amah kiang, amah thunuai a om nuam lote khawng a man, na mansak, na thatsak, gal na simsak ci bang khawngin om in ah, Topa Jesu tawh enkak le uh cin, Topa Jesu pen a gal lian penpen Pharisee-te le nangawn in ah a thah ding ciang un ah a mawhna ding mu zo lo ahi ve uh. Ei hong paktaten i mawhna ding a muh zawh loh thu tuam hi ta leh, ei hong that ding pen in i mawhna mu zo lo pen nawngkai mahmah ding ahi ve. No, na muh dahte uh na mawhna ding uh zongsak sin dih uh. Dal 20 ba laibu khat bang suah theih ding ahi ve. Ahi hang a Topa Jesu pen Pilat le Farisaite mai-ah a din laitaka pa mawhna ding thei zo keng ci maw kei, a gal lian penpente. Maw. Amah lamah pangte hi lo, a galten hih pa mawhna ding thei zo keng. A nungkum lamin RZIM kici organization te in ah Buddha batate omna tuamtuam pai kawikawi in ah leitungah a pian pan panna a nei lo mihing a siangtho pen dingin ah na ngaihsut uh kua hi ding hiam ci a kidot ciang Buddha batate nangawn in pen Gautama Buddha a biakna uh a panpa ci lo in ah Topa Jesu hi ding hi ci mawk uh hi ve. Bang hang hiam cih leh Gautama Buddha in pen a ta a suak khin phet a, na zong a pai mangsan. Hi a ta nusia pai mangsan. In, a pian panin a en ding hi leng, Topa Jesu zahval in a belhtak a siangtho om lo ding hi, biakna panteng sungah kici maw. Tua mana Muslim te Lai Siangtho Quran sung nangawn ah Jesu pen virgin birth hi, nungak siangtho sung panin a hong piang hi cih khong na kiciamteh hi ve. Tua zawh ciangin ah Jesu pen Messiah hi, kamciam sathau nilhpa hi, Messiah hong pai ding kici pen hi ci khong in, Quran mahmah in zong na na ciamteh. Pasian kha hi khong na na ci, Quran in ah. Khatvei ciangin ah, hi ding a, leitung a thu khen ding hi cih khong Quran in na ciamteh mawk hi ve, Topa Jesu tawh kisai in ah. Misi kaitho in ah na lamdang sem hi cih khong Quran in Muslim te Lai Siangtho in na ciamteh. Mohammed in na lamdang a bawl khatvei zong na ciamteh lo ahi ve, Muslim te Lai Siangtho in ah. Tua ahih man a mite, a founder te en leucin pen Khristian biakna zahval in ah belhtak le muantak biakna mu lo ding hi uh teh. I Topa Jesu pauban nading na zong sin leucin, a pauban nading om lo ahih ciangah lamdang tak ei, biak loh buang hih thei om kei ci ding hi hang. Tua ahih manin ah Khristian biakna a tumdangna pen a pankhia Jesu pen mawh nei lo, mawhsak nading om lo ahihna, purity of Christ pen, purity of Jesus Christ pen hong manpha mahmah ding maw. A nihna dingin ah, kisuk pah ni in ah, leitungah pianzawh mihing in ah a piangkhia khempeuh lak panin ah Jesu zahval a huzap, influence a hoih lamah a nei om lo. Leitung pianzawh Topa Jesu zahval in huzap, influence a hoih lamah a nei om lo. Gentehna dingin ah khat hong gen pak leng, kua teng America, Aussie, Europe cih khong na tung nuam vua le, khut hong lik pak dih vo. Tina tawh gam thumna tung nuam teng. Pawlkhat in lik ngam lo na hi uh leh, siam no i thutakin upna tawh tung ning a ci teng i khut hong lik pak dih vo. Ok. Lungdam ei, lungdam ei. Bang a, lim gam khong kipai sawm lo a leh, bang a Khristian a na hi khin gamte ah kemta kipai sawm a, bang a tua gamte kilunggulh a, kuamah no Sen gam a pem sawm lo. Egypt khong, Iran khong, Iraq khong, Saudi Arabia khong pem sawm lo. Bang hang nitum gam pai sawm? Nitumte, nitum gam i cihcih tua, England i cih khong, Europe i cih khong, nidang a mi gal lu kilate ei bang a, a blue collar a, a mai uh kinuh ding un a, gal lu kila ding un a, lu khong a suang, warrior ci kihatsak mahmah, Game of Thrones kici laibu na sim ngei uh leh tua khong thei ni uh teh. Tuaten Jesu hong neih ciangin ah a lungtang uh zel lo mahmah in ah, mihing hong suak lawmlawm ahih leh mihing manpha lua ahih manin ah a zawng pen pan a hau pen dong kuamah kideidan lo ding. Nam sang nam niam kideidan lo ding. Vun vom vun kang kideidan lo ding. Jesu sungah mi khempeuh kikim i hih manin ah ci-in ah, America te bangin ah amau upadi, amau constitution ah, Declaration of Independence pen ah, mi khempeuh Pasian in ah kikim in hong piangsak hi ci mawk hi ve. Equal rights in ah. Tua pen Muslim te nei lo. Humanitarian visa, na visa ngakngak pen uh hong piankhiat theihna pen 1948 in ah Universal Declaration of Human Rights hong kibawlkhiat panin ah tua i ngakngak gam tunna tun nading humanitarian visa kici pen hong piangkhia thei hi. Tua hong kibawlkhiat ding lai-a Muslim gam Saudi Arabia te khawng, Muslim mipilte pawlkhat Iran te khawng, Saudi Arabia te khawng in na na sang nuam lo uh hi. Bang hang hiam cih leh hih mi khempeuh kikim a, panin ah kuamah kideidan lo in ah, a buai khatte zong en i huai ding, i gam ah i kep ding i cih lai zang pen Khristian te thusinsak hi. Ko Muslim te muhna kuamah kikim khang. Muslim lo kikim peuhmah lo ci uh e mau. Khristian te a dingin ah, Khristian na hi sese ta kei zongin ah, Pasian in hong it hi, Khristian dingin hong deih hi. Mi khempeuh a ding Jesu hong si hi cih mawk ahi ve. Hih thu pen i nitum gam khek in ah tun ei a ding belhtak suah mawk e. Tampi tak i tun nopna, tua belhtak a hisak pen Topa Jesu na na hi. Mihing manpha sa, mihing simmawhsak lo. Tun Australia bang hong tung le uh cin, Mangpau na thei kei in ah, na tuibuk bek tawh hong tung le cin zong, khat in hong nuihsan in hong simmawh bawl leh, tua in hong simmawh bawl cin kumpite kiang tai le cin, amau a buai thei hi mawk ahi ve. Racism, Kawlgam mi ka hih manin hong simmawh hi khong ci leh, amau a buai thei hi mawk. Bang hang? Jesu hanga kideidanna pen kideih nawn lo ahih cianga, Jesu in kideidanna beisak ahih cianga, ei bang hang Muslim gam khong nuam lo? Hong deidan uh hi ven. Bang hang Kawlgam khong nuam lo? Hong kideidan hi ven. Tua hanga leitungah hoih lamin a huzap kan le uh cin, Topa Jesu zahval om lo. Leitungah zato in masa penpen Khristiante bawl masa. Maw. Hihte gen leng, ka laibu ah ka gelh hi liang ahih ciangin ah, ka laibu masa pen, 150 val ka gelh hi liang ahih ciang, nai 3 nai 4 sung zong sut thei ning in ah, hih tawh kisai. Leitungah sila a kilak maw? Pen i pu i pate zong sila na kila uh ahi ve. Kila, khat le khat kithat sila kila. Pasian biakna hong khang ciangin ah, Mangkangte zong sila kila. Sila kilakna hong bei e. Khristian biakna hanga slavery khong zong hong bei leitungah. England gam pan hong kipan. Khristian ten Jesu in a tatsa mite bang hangin sila sum tawh zuak a lei thei lai zang ding maw? In, den ai gen sa mah bangin ah, kei lawp lampang ahih ciang hong gen vang lak leng, sawt lo kha in cin tua ciangah, tua pen hial bawl ni na. Leitung a hoih lamin a huza pen le uh cin, Khristian biakna zahval om lo ni. 1517 ma dongin ah, Sen gam pen nitum gam sang hau zaw hi ve. Sen gam pen nitum gam sang hau zaw in ah, tua thau i cih, i thaute zong pen a bawl masa pen Sente hi ve. Ina, Sen gam pen nidang nitum gam sang hau zaw, a tembawte uh zong gol zaw. Ahi zongin ah 1517 ciangin ah nitum gamte thakhat ang hau zaw in, thakhat ang lawhcing zaw in, belhtak hong suak zaw in, a tembaw khong gol zaw in, a van khong, a thau khong hoih zaw. Tua pen Senten lamdang sa, bang hi peuhmah ding hiam ci-in ah, Chinese Academy of Social Science ah hong kikum un ah, nitum gamte 1517 panin ah thakhat a i zang khantoh pen bang hi peuhmah ding hiam ci-in kikum. Hong kikup uh ciangin ah hih Sen mipilten a cilin ah, a nainganzi uh hi inteh ci-in ah, sorry maw, Kawlpau hong zang kha leuleu ing ei, na theih kei leng maisak vo. A nainganzi uh hi inteh ci-in ah, kan uh cianga nainganzi hi lo ci hong mukhia uh. Tua zawh cianga, hi peuhmah a sipawi uh hi in ci, capitalism hong neih pan uh hi in ci ci-in ah hong kan un ah, a economic system uh hi lo ci hong mukhia. Hong kan kan uh a tawptawpna ah Sente laigelh ngiat ai maw, tua pen Sente University pan. Nitum gamte thakhatin Sen gam sang a khantosak zaw pen a biakna uh hi ci. Tua pen Dr. Os Guinness kici Oxford University a sociologist pan. Hih khat ah a man lo om ding hi ve hong ci in a. Bang hang hiam cih leh gamte pen 1517 ma-in zong Khristian hi khin ta uh hi. Ahi hang bang hang a tua lai-a Sente sang khangto lo zaw a, 517 pan khangto pan hi ding hiam, biakna hang ahih leh ci a hong kan leh 1517 pen Martin Luther in pawlpi puahphatna hong pat kum ahi ve. Reformation a kipat kum. Martin Luther ci ing in a, pawlkhat in i telsiam zaw ding Martin Luther i cih pen maw. In a, Martin Luther in a 1517 a pawlpi puahphat hong pat ciang, upna hang bekbek, thudang kisam lo, upna i cih ciang na telkhelh loh ding uh theih nai lo ahi maw. Zomite pawlkhat in a hotkhiat ding zia i theih khong pen upna kisa kha in a, theihna tawh vantung gam kitung lo ding. Upna sungah na gelhkhiat nop uh leh Greek pau a upna pen pistis in a, tua sungah thu thum om maw. Theihna om, tua zawh ciangin a thukimna om. Aw, Jesu si takpi ka mawhna tanga thei. Ahi hang tua theihna ciang pen piangthak nai lo. Zomi tampi takin tua theihna ciang pen pianthakna sa khai ciang, kei piangthak ing a, ka nuntakna la kikhel thei lo e bang a le ci in a. Piangthak hi lo, nang pen hotkhiat ding zia a thei ci zel kai ve ken. A lampi a thei, tua ciang pen dawiten zong thei maw. Theihna, upna sungah pen theihna om. Tua zawh ciang thukimna, aw, si takpi, thokik takpi, mai kei tangin thukim. Tua zawh ciang a thumna, recumbency ci in a, a tungah va kinga. Kei hih thei om kei, Jesu, ka nuntakna ding, vantung ka tun nading nong sepsaksa le nang vantung ah kingai ngei ci va kingakna. A tampi tak pen tua tan kitung lo ahih cianga piangthak kisa in kipiangthak lo ahi. I sih ciang vantung gam kitung ding, kisa kha ding, a langkhat ang kisawl ding ahi ciang, tilkhial hi ding hi ve uh te aw, ci. Thugenpa zong, sang zong gensiam zaw ding hi ve uh aw, hotkhiatna thu bel kici ding in a. Ahi zong a, theihna tawh vantung gam tung lo, Jesu tungah kinga. Martin Luther in a Jesu tung bekbek a kingakna hang bekbek, sola Christus, Jesu hang bekbek in hotkhiatna kinga ahi ci hong gen in a. Ahi zongin Jesu hang bekbek a hotkhiatna ngahte pen a hoih sep ah hong kilangkhia ding hi ci hong gen e. Maw? Gah hoih hong suang ding hi ci hong gen cianga, nitum gam teng amau gah hoih suang ding, upna man nei kai ciang gah hoih ding ci hong kidem to un a, a khat a Sente sang zong hong hau to zo ahi ve. I belh sawmsawm, ka gen sawmpi pen i belh sawmsawm, nitum gam, gam thumna ciang i tun sawmsawm pen tun ta kisakna, belh ta kisakna Jesu hang ahih manin a. Tun Topa Jesu taisan hiaihiai uh ahih cianga hong niamkiat hiaihiai uh ahi ve. Tun Senten Jesu sang tektek ahih ciang Sente hong kahto hiaihiai. Jesu a sangsang minam bel kahto ding, a mangngilh liat minam bel kiasuk ding hi ziau maw. In, hei, dena i gen a point nihna in a, leitung, khatna i gen pen biakna a pante en leu cin Jesu zahval a muanhuai om lo. Tua zawh ciang leitung a huzak pen a hoih lamah a huzak Jesu zahval om lo maw. A thumna dingin a, mihing lungtang ahi bang lian a hong gen a, mihing lungtang ahi bang lianin hong gen in a, a damna ding zong ahi bang lianin hong gen pen Jesu zahval om lo. Gentehna dingin Confucian Sente biakna hong panpa in a, mihing pen hoih ding, hanciam nuam peuh leng, aman thu thumna thupisak mahmah in a, pilna, education, laisinna, pilna na thupisak mahmah in a, Confucius in a. Tua zawh ciangin a gamtat hoih ding na thupisak mahmah. Tua zawh ciang midang tawh kilem a, harmony a kituak a nuntak theih ding na thupisak mahmah. Hih bangin nungta peuh leng khangto ding hi hang, leitung nuam ding hi, Confucius in na hilh mahmah, Confucius in. Ahi zongin a Confucius in a theih loh pen, mihing in a pianpih lungsim sia, pianpih mawhna lungtang hoih lo tawh kipiang hi a. Tua hanga siamnui a gen zel, lawmte a tu khiukheute zong lungsim sia khiukheu thei kici. Pawlkhat nui uh cin a, kitelsiam hang e. Hih pen Confucius a pen mihing pen ei hanciamna tawh bang kikhangto thei a, zong kithupi thei hi a, pil peuh in a, gamtat hoih peuh in a, tua zawh ciangin a midang tawh kithutuak peuh leng ci in a, a gen pen hoih mahmah. Ahi zongin a maw, a taktak in a lawhcing nuam nih koih khawm leu cin, kituahsuak ding pen haksa sa ding uh hi. Tua hang a Sen gam ah gal om den ahi ve. Sen gam ah gal om den, kumpino khat le ukpino khat le ukpino khat kido den uh ahi ve nidang. Tua communist teng hat mai in a. Bang hang hiam cih leh mihing lungtang pen a hoih a omna zahzah in a sia zong om. Tua manin Jeremiah in a, mihing lungtang pen hih zahta in sia lawmlawm, kua in telsiam ding hiam? Ka lawmte khat a pa pastor hi in a, Gogo kici. Amah pastor inn sungah khangkhia, lai zong siam, kumpi nasep siau ngah thei lo. A pawlpi uh a piada sempa tapa amah tawh kigual pen in, amah deih mahmah kumpi nasep pen khatvei siau in ngah ziau. Tua ngah ciang lungtang na sa lo mahmah ka lawmpa Gogo pen in a. Tana le kei lai siam zaw hi nga. Ka khankhiatna zong hoih zaw hi a. Kei ngah ding kilawm pen ken ngah lo in a, aman ngah mawk ci in a. Ka lungsim siat luat lam ka kimu in a. Maisak in cin, tua ni in a pianthak taktakna ka ngah pan ci zen ni vio. Khristian inn sung ka khangkhia in a zong ka gina lel in, zu zong ka tep ngei, za zong ka tep ngei kei in a, hoih ka kisa lel ci. Ahi zongin a ka inn vengpa hong lawhcin ciang, ko sangah zawng zaw pen ka piada pau tapa hong lawhcin a, kei ka lawhcin loh ciang, ka lungtang a na hoih het lo. Jesu in a, siatna khempeuh lungtang pan hong kipan hi a cih pen man mahmah hi cih ka telkhia ci. Ei Zomite bang zong maw, mi lawhcing le in a heh pong maw, ka bang hang ai tam thei lo maw. I phak loh man peuh khong a thupi sa hiau keng. A taktak a la i phak loh man khong i na thupi sa hiau keng. I lungtang maw lamdang mahmah. Na en leu cin maw, sum zong a hun ciang khat nong neih khit ciang maw, nisim nek tawm zong a nong buai nawn loh ciang nong theihkhiat ding khat pen na lungtang ah, sum na hauh man a lungdam hi loin, midang khat sang na hauh zawk man khong a lungdam ta ding na hi ve, na en leu. Mawtaw hoih na neih man khong lungdam lo din, midang khat sang a hoih zaw na neih man khong lungdam ta ding na hi ve. Worship hong kipatpih ciangin ah, Pasian ompihna hong kibuak man a lungdam hi lo dingin, tua i veng pawlpite sang ei worship leader pen la khong siam zaw, mi thapiak siam zaw ciang lungdam ci khong, Pasian ompihna hong kibuak man hi lo. Leitung khempeuh in i neih ahi maw, i lungtang hi. Tua mana Topa Jesu in mihing lungtang pen hoih lo hi ci. Europe gam ah zong pen Jesu lo tawh, Khristian biakna lo tawh hi thei hang ci in ah, Friedrich Nietzsche te khong, philosopher te khong in ah, Jesu lo tawh hi thei hang, khantoh ding hi lel, i mailam Khristian biakna kisam lo ci in ah Europe te hong pai uh leh, leitung ah tua laitak a philosopher minthang penpente gam, music siam penpente, Mozart te, Sebastian Bach te gam, khantoh technology ah zong tua lai-ah a siam penpente gam pan a galpi hong kipan, galpi nihna Germany gam pan Pasian hong taisan uh ciang, kum zalom 20 a Pasian a um lo, Pasian um nuam lo a amau pil a kisa mahmah. Sen gam ah Mao Zedong, Russia gam ah Joseph Stalin, Germany gam ah Adolf Hitler, Cambodia, Vietnam ci khong ah Pol Pot te, Mussolini te, kum zalom 20 a um lote in ah, leitung kum 100 sung bekbek hong uk uh leh maw, kum zalom 19 kigawm a gal a misi sang a kum zalom 1 sung bekbek a a thau tam zaw. Kum zalom 20, kum zalom 1 sung bekbek a gal a mi kithat pen i a kipat cil pan 1900 dong a gal a misi tengteng sang a kum 1900 pan 2000 kikal a Pasian um lo ten a thau tam zaw zen e. Tua pen mihaite hi lo. Scientist te ve. Bomb khong a bawl theite. Nuclear bomb, atomic bomb i cih khong a bawl theite. Tua khong bang hang piang thei? Mihing lungtang hoih lo. Ei le ei kihoih sak sawm hang zong hoih khin zo lo. Tua pen Topa Jesu in thei mahmah ahih manin ah, na buaipih pen uh na gamtat hoih lo uh hi masa lo. A sung hi ve aw. No a pualam sian ding bek buaipih. A sung pen man le a pualam hong man ding hi ve na ci e Topa Jesu in. Maw, biakna dangte in a neih lo. A sung pen man le a pualam hong man ding. Ahi zongin a tua lungtang khek thei ding pen mihing in amah hanciamna tawh khek zo lo a, Kha Siangtho in a kheksak mite bek, hehpihna in a kheksak mite bek hi thei ding hi. Kalpi nih lai in ah, Scotland te i gold medalist tai kidemna ah gold medal a ngah Eric Liddell kici khat om in ah, gold medal a ngah ciang a amah Pasian it mahmah ciang a Sen gam a missionary kuan ding ci kuan. A va kuan ciang a Sen gam pen ukna aana kiteng ahih ciang a Mao Zedong ten amah missionary te thong in a koih uh. Thong in ang koih uh ciang a missionary te thong in a koih uh na. Ahi hang a Mangpau thei, Christian ahi sese lo Mangpau sang siate khong zong a tuamte cia koih khawm ngeingai uh ciang a Buddha phungzi zong om, Pasian um lo laipil hon khat zong om. Mi tampi om khawm un. Mi 200 bang om hi leh gentehna dingin a ekbuk khat om. Ahi ve mi 200 a kikop ding. A nuam ve tua pen. Hei, mi 200 kikop ding ekbuk khat om ding. Hei, nuam pah kheu ve maw. Ina, tua amah tangthu pen ah Langdon Gilkey kici Sente Pasian um lo khat ina a tangthu a cil a gelh hi. Ina, aman bang gen hiam cih leh, a cil teng bel mi khempeuh thusiam ci e. Thong in a lut cil uh. Mi khempeuh thusiam. Mi khempeuh zong ki-it. Ahi zongin a gal hong sawt tektek in nek ding hong om lo tektek. Nek ding hong kiam tektek ciang pasta kicite, phungzi kicite nangawnin mi nek ding pongmoh them hong zong na gusim ta uh hi ci e. Pongmoh khat pen mi 20 hong kihawm hong kul ciang nek ding om lo ciang ni khat a tua bekbek hong nek ding ahih ciang kibiakna mi sak teng zong a sungtawng hong dawk khia ta ci. Tua laitak Eric Liddell kici pa pen aman amah nek ding sunsunte zong midang hawm. In nui seusau den te. Kei dan a ha lili pawl hinte. Nui seusau den cina. Langdon Gilkey Pasian um lo pa lamdang sa lua. Amah nek dingte mi na guksak ciang zong na telsiam lel. A tawptawpna bang pen kumpite in amah gold medal, Olympic a gold medal ngah khat ahih lam hong theihkhiat uh ciang a mawkna paikhiatsak sawm un amah ut lo. Kei tangin hiah nupi khat naupai a si dek khat om. An pia un la amah paikhiasak un, kei amah tangin hiah om suak ning ci. Amah tanga nupi khat paikhiasak. Langdon Gilkey Pasian um lo pa pen in Eric Liddell nuntakna muh cianga Pasian um suak ina, Christian hong suak ina, Sen gal a bei cianga a tangthu hong gen ina, biakna dang makai tuamtuam tawh zong om khawm ve ung aw. Eric Liddell pen tuam in, bang hang a hizah tuam ai tam cih ka va hopih ciang aman a dang hi kei, kei bangmah hoihna a nei lo pen ka hihna bangbang a Pasian hong sang ina, amah taza hong pia ina, nuntakna thak hong piak pen lungdam lua mahmah ka hih man ina, kei lungdamna pen na dang ina suksiat zawh ding hi lo hi. Tua hang ina midang zong a huh zo hing ci. I lungtang hong khel thei pen Jesu bek hi ci a gen nuam hi a ngei maw. Eric Liddell bang ina sungtawng panin a mi a khel thei pen Jesu bek hi. A dangte bel a sikan a om lai sung teng, na tua cih leh hong kisat ding cih a om lai sung teng, Hindu te bang, Buddha te bang, bang hang gamtat hoih, gamtat hoih kei leh thuak lianlian ding ai cia, karma, karmic law, karma, karma hi ai cianga Amau bang hang sikan hoih, lungtang tawng pan sikan hoih deih man hi lo. Thuak ding lauh man. Ahi hang Khristian te a pen kei thuak ding khempeuh Jesu in hong thuaksak khin ahih man, lungdamna tawh amah na sem ning ei. Lungdamna tawh kei nuntakna thak zang ta ning ei ci a pai zaw e maw. Khristian biakna kibat lohna, i lungtang ahi bangin hong genin a dam nading zong aman hong pia hi. Tua bek hi lo in ah, Buddha te bangin ah lunggulhna khawng pen hoih na sa lo, leitung a haksatna khempeuh lunggulhna hang hi. Ai zani a kong gen mah bangin ah lunggulhna teng khempeuh beisak ding hi leh, tua lunggulhna beisak nopna, lunggulhna zong i beisak kul ding a ciang nawngkai lua mah teh, beisak thei ngei lo. Ai zong Jesu in lunggulhna na beisak un ci lo. Na lunggulhna uh Pasian thute, vantung ki-ukna na lunggulh un ci, lunggulhna khawng kheksak maw. Jesu a pen lunggulhna beisak ding lo, lunggulhna khek ding. Ye, na cim lo tau hia? Ka sunzom lai dia, sunzom lai ding a ci teng. Ok, lungdam. Ya, tun a dang teng khempeuh gen lo nawn lo nia, Muslim biakna le Christian biakna i kibat lohna pawlkhat hong gen lai leng. Muslim te Pasian le Christian te Pasian zanin a bang hiam a kibat lohna zong nong dong kha uh. Pawlkhat in a kibang hi inteh cin nong gen uh. I tel ding, a puatham ah a kibang ding bang, a sung a sut leng kibang het lo. Gentehna dingin ah, Muslim te Pasian pen mihing tawh kizom Pasian hi ngeingei lo. Relational God hi lo. Tua hanga Muslim te Lai Siangtho zong Eden huan na om ahi ve. Ka theih khial kei le nih vei maw, guk vei maw Eden huan kigelh kha hi. Cian nawn kei ing in ah, ta khong i neih len zong na khong kimangngilh pianpian ta in ah. Ci se ni he. Muslim te Lai Siangtho zong Eden huan om in, ahi hanga a om lo pen maw, Adam le Eva zong om in. Ei Lai Siangtho ah sun kim laitakin Pasian amaute tawh kikhawl dingin hong pai hi ci a. Tua Pasian a va paina mun om lo ahi ve, Muslim te Lai Siangtho ah. Bang hiam cih leh Muslim te i Pasian pen sang lua mahmah, thupi lua mahmah hua om in, mihing tawh kithuah thei ding hi ngeingei lo. Maw, amau muhdan ah a Pasian. Hanga ei Pasian leuleu pen Eden huan ah hong vak a, mihing tawh kikholh nuam a sa. I mawh khit ciangin zong hong zong a, ei tawh amah a kikhawl ding a hong sam kik tangtang i Pasian hi mawk ei. Ei a pen relational God. Kizop a ut. A mite tawh kizop ding a ut. Khamangthang a vei missional God zong hi ve ei a pen. Tua zawh ciang ei a pen itna Pasian hi na. Muslim te a pen, Muslim te Lai Siangtho sungah itna cih pen 28 vei Pasian tawh kisai in ah, Allah tawh kisai in ah kigelh ei, 28 times maw. 28 vei itna tawh kisai kigelh in ah. Tua 28 sungah 22 vei a hoih lo lamah kigelh. Gentehna dingin ah, Allah in lote it lo hi. Pan lote it lo hi, ci ahi zongin ah, negative a, a it loh lam genna ah 28 sung pan 22 vei na kigelh. A hoih lam a kigelhna guk vei sunsun a zong pen Allah in a citakte it hi, a thumante it hi, Allah in hehpihna neite it hi cih bang bekin a na kigelh in ah. Khristian te Pasian banga a gina lote zong it hi cih khong na om dek suai lo. Amah a taisan bangte a ngak ngeungau pa hi cih khong na om dek suai lo. Bek lo in ah, Muslim te Pasian pen, Muslim te le Pasian a kizop zia pen to hi na, amah pen master hi na. Mihingte pen sila, sila kizopna ciang bek a kizom. A zong zan a kong gen mah bangin ah, ei Khristian te a pen itna Pasian ahih ciangin ah, ei tawh kizop ding ut Pasian ahih manin ah, ei Pasian pen Abba, Papa i cih ding a ut hi mawk ei. I Topa Jesu in zong Pasian i sap ciang Abba ci dingin hong sawl. Sabir Akhtar kici Muslim te laisiam mahmah khat in bang na gen hiam cih leh, Amah laigelh hong sim leng. Muslims do not see God as their father. Men are servants of a just master. They cannot, in Orthodox Islam, typically attain any greater degree of intimacy with their creator, ci. Muslim-te Pasian pen pa hi lo hi. Te pen sila hi lela Pasian pen a to uh hi. Lo. Kinaih zaw pen Pasian tawh kizop nading mihingte nei lo hi, ci mai hi. Muslim-te mipilpa na. Ei Pasian tawh kibang dek suai lo. Ei Pasian bel Topa Jesu in bang gen a le, silate kong ci nawn kei a, tunin sanggamte kong ci hi. No. Johan masa, Johan a lian 1-na, Jesu hong pai a, mi in nial a, ahi zong a sang mite Pasian ta za hihna, Pasian ta hihna pia hi, ci maw. Tua hong pen Muslim-te Pasian vai hi het lo. Ei a pen relational. Tua zawh ciang Muslim-te Pasian pen itna Pasian hi lo. Itna nei Pasian. Tua pen thuk ang thuk ding ahi aw, na telsiam kei leh buai khau tam cin hong gen ngam lo dekin ahi zongin ah, phamawh kei. Tentan ang tung a mu nai ciang un ah hong muang ing ei. Philosophical le theological mahmah vik ni ei. Johan masa sungah Khristiante Pasian pen itna Pasian kici. Muslim-te Pasian itna Pasian hi thei lo. Bang hang hiam cih leh, itna Pasian na hih nadingin ah, itna nei Pasian hi lo in ah, a nang ngiat na sungtawngah na hihna ngiat pen itna Pasian na hih theih nading, na hih theih nading ci zen. A hih theih nadingin ah, sorry, nang bel Pasian hi ngeingei lo ding na hi maw, hong maisak aw. Pasian nonote theology khong na na sang khak uh leh a Lai Siangtho a telkhelh man uh ahi maw. Simsuak leu cin, tua Pasian nonote kisusia ding hi ci suk lai e, a Lai Siangtho munah Late a bulphuhna pen uh maw. Ina, tua na na sang kei maw, suksiat i ut kei leh. Ok, tuate pen thu tuam hi ta leh. Ci samsam ni. Pasian, God of love hi lo in ah, God is love. Itna nei Pasian hi lo in, itna Pasian ngiat na hih theih nadingin Pasian khat sungah thumgawm Pasian na hih kul ahi ve. Topa zei khat vei mi pawlkhat in Pasian in leitung a bawl ma bang hih hi ding a sia hong ci thei. Augustine in, Augustine kiangah tua dot uh leh Augustine in ciamnuih a dawngin, tua bang dotna a neite a dingin a hell bawl hi ci. Tua bel hong ci sam kei dingin a. Ahi zongin ah, Johan a lian 15, 16, 17, 18 simsuk leu cin Topa Jesu in, lei pian ma in ah nong it, nong it hi ka Pa aw ci. A thungetna na sim leu cin. Lei pian ma Pasian in bang hi, Pa, Tapa, Kha Siangtho tawntung, tawntung a kipat hun nei lo a ki-it uh ahi. Pa, Tapa, Kha Siangtho ahih kei leh a neih theih nadinga mite maw, mihingte maw a bawl kul dingin, tua ciangah itna nei Pasian hi pan dingin, a sungtawng pan amah ngiat itna Pasian hi thei lo. Kipat hun nei lo a itna nei to den ahih kei leh maw. Tua hangah tawntung tawntung a kipat hun nei lo a, Pa pen in Tapa Jesu it a, Tapa Jesu le Pa in Kha Siangtho it khawm a, kipat hun nei lo a tawntung a itna sungah om den ahih ciang Pa, Tapa, Kha Siangtho Pasian khat sungah. Tua hangah itna Pasian kici thei. Pa, Tapa, Kha Siangtho ahih kei leh Pa bek tawntung tawntung a om ahih leh a it ding om lo ding ciangah Pasian kici thei lo. Bawl a neih ciang bek a itna nei hi pan hi. Tua hangah Muslimte a pen hehpihna nei Pasian, itna nei Pasian bek hi in, itna Pasian hi lo ahi ve. Tua nangawn zong pen amah tungah a citakte bek a it Pasian hi lai. Tua ciang Khristian Pasian tawh zia le tong bek hi lo, a sungtawng essence ahihna zong kibang maw. Ok, tua pen a thuk luat a, kei dan a talkolh ding na om leng maisak vo. A hang tuate khong a nuam hi ei maw. Sa, na na ngaihsun sau leu cin hong deihsak ing ei. Tua zawh ciangin ah, Khristiante Pasian pen a kithei thei Pasian hi. Knowable, He is a knowable God maw. Ai Muslim te Pasian pen thei lo ai ve. Knowable cih ciangin ah bang i cih nopna hiam cih leh, hih lai-ah Al-Faruq kici, Oxford a Islam te Muslim siapipa khat in bang gen hiam cih leh, Allah pen, Allah does not reveal himself to anyone in any way. Allah reveals only his will ci. Allah pen amah kuamah tungah ngei lo hi. A deihna bek mi hilh a, ngiat kuaman nei kha lo hi ci. Amah deihna bek mi hilh in ah, amah ngiat kuaman nei kha lo. Mohammed kiang nangawn ah Allah hong pai in Lai Siangtho gelh in cih hi lo in, Gabriel vantungmi sawm. Ahi zongin ah Khristian te Pasian pen bang a leh Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm Pasian hi mawk ei ve. A deihna bek hong kawkmuh Pasian hi lo in ah, eite tawh hong omkhawm Emmanuel. England gam a khel, England gam delhtak a suah, a khangtosak, amah om kei ngeingei leh piantit gam bangah England gam zong a niamkhiat ding kim lai. Pasian in John Wesley zangin ah England gam a khanlawhna nasia tak hong om. England teng khangto ziahziah. England Before and After Wesley kici laibu na sim le uh cin, John Wesley Pasian a zat man ah England gam a khantoh zia nasia lua hi mai. Laibu amah min bekbek tawh leitungah a tengval zong om phial mai inteh, John Wesley tawh kisai a kigelh. A sih ding cianga bang gen hiam cih leh, na khempeuh ka tuah khit nungin ah, mun khempeuh zinin thugen kawikawi khit nungin ah, sermon 40,000 gen hi ei. Na siat ding dan John Wesley in sermon 40,000. Tua zong a kibang lo vive ei maw. Sermon kibang thulu kikhel hi lo ei maw, tua i gen pen. A thulu khek in a sermon kibang cihte hi lo. Khua khat a thugen ding a ka pai leh khangno khat in, "Sia, ken nang YouTube phone na en en in ken na ciamnuih teng zang lot ngah tang," ci mawk in, kisuanhuai peuhmah. Tuate khua ka zin kik ciang ciamnuih thak keng ding ka hi ve. Ka na ciamnuih teng zong lot ngah tai ngai cia. John Wesley a pen 40,000 a genkhia pa in ah, England gam a khel pa in ah, a sih ding ciang a bangbang, a bangbang i gen zongin ah, eite tawh Pasian hong omkhawm Emmanuel mahmah thupi ci ngei uh. God with us maw, eite tawh Pasian hong omkhawm. Khristian masaten maw, sanggamte, hih na ciamteh uh o. Amau le amau Khristian kici lo ai maw. Lai Siangtho sungah Khristian pen thum vei bek kizang. Hong kicawng ia pak ning ei. Mai kha ciang ka laibu hong paikhia ding pen a zong hong gelh ning ei maw. Tua ciang a Lai Siangtho mun khawng na theih nop uh leh tua pan na la vaw, Malaysia zong, Topan pasak leng kizuak ding ai ciang. Ina, Lai Siangtho sungah Khristian kammal pen thum vei bek na kizang. Tua nangawn pen Khristiante zahkona kizang. Khristiante simmawhna. Jesu nonote ci a simmawhna uh a zang uh ahi ve. Khristian masate amau le amau Khristian a kicih nading un ah kammal a tangpi nih na zang un ah, lampite, the way te ci-in ah na zang un ah, genteh nadingin ah ngasa khawng na zang uh maw. Ahi zongin ah tua zat loh ciang un ah en Christos cih kammal zang. Na vek un hong ci pak dih uh leh en Christos. Okay, lungdam, khat vei lai en Christos hong ci kik maw le. En Christos cih kammal na zang uh ahi ve maw. En Christos cih ciangin ah Jesu sungah omte cihna in ah Sawltak Paul in ah 164 vei val na zang ahi ve. Sawltak Paul bekbek in 164 vei val na zang in ah Jesu sungah hotkhiatna i ngah hi. Jesu sungah mithak i hi hi. Jesu sungah Pasian in ta bangin hong mu hi ci. Jesu sungah, Jesu sungah, Jesu sungah maw. In Christ, in Christ. Jesu sungah omte. Hih Pasian pen ei tawh hua kigamla kei hi dek suai lo. Jesu sungah om. A kha tawh tu bangmah zong i sungah a teng hi zen ve oi Pasian. Muslimte Pasian pen tua bang hi va ci kha leu cin Muslimte heh lua kisa hong blasphemy, kamsia zang teng ci ding uh ahi ve. Pasian peuhmah mihing sungah hong teng cih bang om thei ngei kei ci ding. A zong ei Pasian pen God with us, eite tawh hong omkhawm Pasian hi. No tunin tua Pasian na nei ta uh tam? Ahih kei leh na Pasian uh a gamla lua hia? Ka neu lai in ah pawlkhat in ah Daniel pansan in ah i thunget ciang kam tuam i zat kei leh huih laka dawite na lakhia thei ding hong ci uh a. Kei kam tuam nial lo kai maw? Mi laka ka zat loh hang no a tawh kibang diam thei lo. Kei bek a thu ka nget ciang Pasian hong piak om hi kei zat. Ahi zongin ah ka ngaihsut kik leh theology uh Pasian gamla muh si uh e ci kai ve. Bang hang hiam cih leh ken thu ka nget ciang hong ompih ka Pasian, ka Topa, ka kiangah om ahih ciangin huih laka ten hong nawngkaisak thei lo e. A hangin Emmanuel eite tawh hong omkhawm Pasian kiangah ngen i hih ciangin. Muslimte Pasian ahih leh bel wah, muh bat loh dong a om ahih ciang. Kei Pasian pen lungdam bawl a hong kum a, a Kha Siangtho tawh hong nusia ngei lo Emmanuel hi. Maw, Khristiante i Pasian tua sen ahi maw? Muslimte a khawng tawh teh kha dek kei vaw. Tua bek hi lo in ah khatvei Muslimte tawh master sin lai in ah, kei ka master religion sin ka hih manin ah, biakna tuamtuamte master sin ka hih manin ah, ka siapipa un ah Muslim biakna hong hilh pan ah Muslimte kiang va pai ding ci-in ah amau ngiat tawh kiho ding hong ci, hong sawl ahih ciang amau tawh va pai va kiho. Kiho ho, kiho ho. Tua Muslim pa pen in ah Jesu banah i kibat lohna khat kong hilh dia hong ci-in ah. Aw le, ka cih leh, no Pasian in ah mawh a mai nadingin ah Jesu a sih kul sese. Ko Allah in ah mawh mai nadingin hong maisak ing ci leh mai ziau thei hi hong ci. Bang hang no Pasian in ah Jesu hong kalh sese kul hiam, nuntakna khat hong kalh sese kul hiam? Buddha batate khat in zong Kawlgam ah Tamu ah hi lai e. Kiho a phungzite khat uh tawh, a phungzi sangsiate khat uh Mangpau te. Na Pasian uh bloodthirsty lua hong ci, na Pasian uh sisan duh lua hong ci. Aman Lai Siangtho ah sisan a kigelh zia telsiam lo ci. Lai Siangtho pen sisan ahih mana, a tak mana, mawhmai cih masa loin sisan in a etsak pen nuntakna ahih cianga, nuntakna pen manpha lua ahih ciang Pasian muhna, nuntakna dang khat lo buang tawh aman kipia thei lo ahi aw. Pasian muhna i telsiam. Tua in sisan, tua mana Lai Siangtho ah nuntakna pen sisan a om hi a cihnopna, sisan a kizat ciang life cihna hi. A life for life maw. Nuntakna khat pen nuntakna khat bek in khel, man pia thei. Ahi zongin ah ko tua Muslim pa tawh ka kihona hong gen leng, ken amah kiangah, tua bang ahih mawk leh na Pasian in ah hong maisak ziau thei mawk ahih leh justice, thutangna bel leitung om ngei lo ding ahi ve maw ci ka hi ve ken. Aman, tua bel lam khat ahi bilbel mah ahi ve aw. Ken amah kiangah, ei a gilo i hih sung teng bel thutangna pen thupi kisa lo. Ahi hang ei a thuak kha i om ciang maw, thutangna pen kilunggulh mahmah hi ci. Nang mi rape hi lecin maw, nang mi buan lecin maw, numei khat a buan hi lecin, na tungah thu hong kikhen ding pen ut lo ding na hi ve, thukhenna deih lo ding na hi ve. Ahi hang nang hong kibuan hi leh, nang a thuak kha hi lecin maw, Pasian aw, nang cik ciang hihte tungah thu khen ding na hi a ci ding na hi ve. Tua hangah Miroslav Volf, Yale University a theologian pan, Croatia te hi na mah. Nidang in ah ka gam uh a buai ma in ah Lai Siangtho a thuciam lui a Pasian pen gilo ka sa, mi tungkhua thu khen pahpah ka ci ci. Ahi zongin ah ka gam uh a galte hong pai in ah ka u ka nau hong thatsak, ka nu ka pa le ka sanggamte hong thahsak ciangin ah, hih migilote tungah thukhen lo ding Pasian pen A maisak ziau ding, a thuk lo ding Pasian pen biaktak kei in teh ka ci ci. Ei a thuak i hi lo, Lai Siangtho vel maw. Thutangna khawng vel mangngilh leng zong phamawh lo hi ve, ei i thuak khak ciang maw. Tun zong mi hong lai in na sanggamte hong thahsak na om uh leh, Pasian kiangah Topa cik ciang thu khen ding na hia, ci a thu ngen tham ding a ngum ka hi ve. Tua bang lungsim i neih theih kei zong a hai kipel zezen ding hi ve. Khristiante Pasian pen in ah mihing la it lua, la mimawhte thuk kei le maisak ziau le hi thei lo, thutang lo Pasian suak ding ahih ciangah. Hih khat hong gen lai nen, tua tak kong lut ma in ah. Mawh maisakna limlim maw, a man kipia hi aw mihingten. Forgiveness limlim a man kipia. Gentehna dingin ah, na phone pen hong suksiatsak le lei ah kiasak kha leh, nang kithusiamsak in ah, phamawh kei, phamawh kei, ngah lua, ngah lua, lunghimawh kei o, ci lecin zong a ciah ciangah tam bei sin tio, ka va bawlsak kul ding ci ding na hi ve. Na maisak hang pe veve. Maisakna kici pen a man pia khat a om teitei kul hi. Tua hang a nuntakna kisusia pen maisak nading a man pia khat a om teitei kul. Tua hi kei leh thutanna justice om lo ding. Singlamteh i cih pen maw guaite, Pasian itna le thutangna kisuktuahna hi. Mihingte hong thuk ding la hong it lua i cianga, ei tanga mawh nei lo Topa Jesu in ei thuak dingte hong thuaksakna hi. Tua hanga Khristiante Pasian pen itna Pasian la hi, thutangna a lenkip Pasian la hi. Muslimte Pasian pen in thutangna lenkip, justice lenkip lo hi. A man pia loin zong mi maisak ziau thei mah. Ken tua pen thupi sa lo ka hi ve. Kei Pasian pen in bel ka hihna bangbang ka tunga thu khen. Ahi hanga la hong it lua i cianga kei thuak ding teng a man hong thuaksak hi. I zawhna dingin ah, W. E. H. Lecky kici pa in ah, pianditte tangthu kanpa hi, Pasian um lo. Ahi zongin ah tanglai pek pan tuma kum 100 dong tangthu hong kan suk in ah, laibu sah menmon kigual temtam a laibute na sim nop uh leh kum khat sim suah ing ei. Tua pa laibu ka sim leh Pasian um lo khat kammal ding buanga lamdang ka sak mahmah pen, leitungah biakna hong pankhia tuamtuam om. Philosopher mipil Plato te, Aristotle te, Spinoza tuamtuam tampi om. Ahi zongin ah hih Jesu kici pen lamdang sa lua ing. A nuntakna, a naupang lai them bek kigelh in ah, piantaka nuntakna kigelh pen kum 3 sung bekbek hi. Galilee a thugen ding kipan leh a sih kikal kum 3 le a thawhkikna kum 3 sung bekbek a tangthu kigelh in ah, ahi zongin ah tua a nuntakna kum 3 kigelh bekbek in ah, leitungah midang khempeuh sangin leitung mite lungsim nemsakin nuntakna hoih a a khel zaw midang om lo hi ci. Pasian um lo khat a dingin lamdang sa lua hi ing hi pen ci e man. Tu pen piantit gamte mah Matthew Paris kici pa Africa va zin e. Mivomte kiang va zin Africa. A va zin ciang NGO tuamtuam khawng va mu. Min huhna tuamtuam a piak khawng va mu. Amah Pasian um lo. Pasal hi in pasal a ngai. A chau ci hia Kawlpau a. A theihkhelh kei leh. A man tam bel thei kei in a tua pen. I Kawlpau zong khat veve hong bei thei zel in. Pasal le pasal a kingaite hi Matthew Paris pen. Christian hi lo, Pasian um lo. Ahi hang Africa gam va zin in. A va zin cianga pawlkhat mahte la hauh cihtak na hau, a zawngte la zawn cihtak na zawng. Dawi le kau a buaite la dawi le kau tawh na buai, NGO a tuamtuam om, aman a va muhkhiat pen NGO tuamtuam ten huhna tuamtuamte zong thupi lua, mi nuntakna zong sen bangtan hiam kahtosak mah. Ahi zongin ah Pasian um loh khat a din hih ka gen ding zong zum liangin, Ci-in ah London Times ah London te taden ah hong suah in ah, kei Pasian um lo khat gen dingin zum liang ing. Africa in a kisap pen a dang hi lo in ah, NGO te zong hi lo in, Jesu hi, Pasian hi ci mawk e. Africa needs God. Bang hang hiam cih leh Khristian te nasepna ka va en a, ka va et leh Khristian te lungdamna thu gospel in ah mi nuntakna le a tabau a kim a pam teng bek hi lo in a lungtang ngiat uh zong khel ahih manin ah Africa in a kisap Pasian hi va ci. Atheist, Pasian um lo khat hi ta den gelh hi ei tua pen. Tua ahih manin hehpihna tawh Africa gam pan missionary te lakhia kei un ci ei ve man. Tua i gen teng khempeuh tawh biakna dang en kak dih uh le, i gen theih biakna dang tawh kisai in ah tua bang i gen theih ding hong tawm mahmah ding ahi. India gamah Hindu biakna om zawh kum 4000 bang pai ding hi ta. Mi teng nuai a om lai. Amah le amah nangawn kithutuak thei lo. Sen gamah Confucian biakna om zawh kum 3000 lam bang pai ding hi ta. Hi ci lai. Kum 2000 bek Jesu a sang khin, kum 700 sung bek Jesu a sang khin, kum 100 bek Jesu a sang khin, Zomite i dinmun uh en dih uh. Tuma kum 100 lai-a gallu kilate kilai hi aw. Pu Khan Thuamte hun khawng sawtpi sak le kum 100 khawng hi pan bia le. Tua bangin a leitungah khel maw, i mawhna hong maisak Pasian dang om lo ahih manin ah, tangthu kan leng zong la a takpi ahih lam sutkhiat theih Pasian dang om lo ahih manin ah, Jesu bek mah kei a dingin ah hoih, etlawm le thuman in ah mu ing ei. Lungdam ei, thugen hoih tak nong ngaihsak uh maw, Topa'n thupha hong pia hen aw.